Lamani kusuno norwi thangnai bwskango toksawi thansani yaprino songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang, ani bwsarokni chirima khorang. Chini Dangoswrai tini tamno twi lukuthum panda hai bo jagani phaikha biyangni, bwswk borok phai tong, mo biyang side ni phai tong, boni khuk bising srai srai khna lai. Tini Amtoli Golaghati constituency around 5000 borok phai tongo. Mo chwng saimano, chini the biggest and historical rally tini, o rally ni bisingtwi Amtoli Golaghati nischit wngkha, chwng o jaga o prai 25,000 vote tini chwng pass khainai, obo clear wngkha. Tai sara Tripura rajyo bo chwng 22 theke 23 ta tini chwng sorkar phainai, abo clear wngkha, tini Khumulwng kwlainai hai se bo. Chini bwskangni salo hai khe ba bwskangni tabuk je chongmari o, sabono candidate rok wngthok, bo hai uansuk. Na, abo chini bubagra chongnai, bubagra thik khainai bo, sabono candidate rwnai ri, abo bubagra bo, bono chwng depend khaio, chwng omo kunu sai manya, bubagra no khainai. Tini lukuthum pandani bisingtwi lukurokno tamo kok kwcharmung hai khe koimung tongnai? Thangsa TJC pore, TJC pore thangsa Tipra Motha, o Tipra Motha ni thangsa sara Tripura rajyo o Tiprasa rok je manthai omo tubunai phainai ni phainai se. Norok tini rally nungnai, rally o bwswk borok. Sudu moto West, Sibaijala tai Khowai. Oroni mo sobse bisi priority rijak ba borok oroni bisi phainai. Naidi nwng tini o bwswk borok. Chorilamni hai nini onumanik bwswk rok phaijak tong? Chwng Chorilam ya, chwng Amtoli Golaghati ADC ba, chwng 5000. Chwng 150 gari rijak. Khna khna norok srai srai borok o bwswk rok borok phainai. Abo hai kheno chwng kemasa khwnanai. Nai tongnai takhuk tei bukhuk chwng, chwng tini phai sokbaikha Khumulwng amchaio. Tini sai mano chwng Tipra Motha bai lualijak tini kotor khe oro lukuthum panda khlaijaknai. Tabuk chwng sai mano yang khe chini Jompui Takarjala hai khe chini Chorilam, je tongnai rok mwtwi phai tongo. Norok nukha na oro kwbangma je bathak laijak. Chwng oro borok oroni simi rally khlai thanai. Chwng sai mano oro borok tabuk bwswk gari phaikha, biyangni biyangni phaikha, boni khuk tini nwng srai srai khna lainai. Hwnkhe phadi hwnkhe chwng tisa koinai chwng yang bwskango khoroksa takhukno mankha. Takhuk, nwng khe bo jagani phaimani? Ang to 19 Amtoli Golaghati YTF Vice President. Ani mung khe Durjoy Debbarma. Ang tini chini ha bubagra bai ringjak, chini Tipra Mothani kaisa mass gathering, chini Khumulwng headquarter je Khumpui Academy ni je ground, playground, o jagao tini oitihasik rally wngna nai tongo, oitihasik jomayet, o jagao phai sok phaijak. Tini je lukuthum pandao tini main agenda hai khe tamno twi tamno kitingwi tini oro lukuthum? Chini je main agenda abo chwng jotono sai mano thansa, chwng thansani phan tini je khe phano phunugwi rinai, specific tini chwng chini Sipaijala district, West district, tai nini Khowai district, o tinta district ni joto dophano hamjaknai, hata dophano hamjaknai, chini ha bubagrano hamjaknai, jotono chwng tini pal baksa khe phailai tonglaio, twrwk twrwk phailai tonglaio, tei srapsani bisingo no chini ha bubagra bo phai sok phainai, aboni bagwi thansani marino chwng phunukna bagwi chini bwskang dini je TTAADC ni je chongmari wngna thang tongo, je sadharon nirbachon wngna nai tongo, O jagao chwng thansani phan phunugwi chini bubagrano logiwi chwng kwbang khe kwbang margin bai je constituency tongo TTAADC ni, o jagao chwng kwbang margin bai vote kwplai khaina bagwi tini no thansani marini o mass gathering. O lukuthum pandani bisingtwi nwng o lukurokno tamo kwcharna? Ang o tinini o thansa je gathering ni bisingtwi ang chini joto hasteni joto Tiprasa borok dophani joto lukurokno ang kobokna muchungo. Chwng jotono chini ha bubagrano phan rwui bwkha bai chwng thansa khe tongna nangnai, logi rwna nangnai. Tamo bagwi hinkhe chwng jotono saimano chini je demand, chini je Tiprasa Accord tongmani, chini je core demand je Greater Tipraland tongmani, chini je 125th Amendment Bill tongmani, chini Tiprasa je satok pitok khaijak tongmani je mani kok Kokborok Roman script, o mani kok Kokborokno Roman script bai riyaui je chwngno alternative bebostha khai tongmani, omo hairokni chobano chwng kwplai wngna bagwi chwng o bwskangni o chobao o 2026, 2026 je general election TTAADC ni, omo belai kheno crucial tei belai nangkukmani, aboni bagwi chini ha bubagrano logi rinani bagwi joto takhuk tei bukhuk chwng dophani hamjakma tubui bubagrano logi rinani bagwi tini phai tongo hai se. Paithago nini sinimung ki? Ani sinimung khe Durjoy Debbarma, ang 19 Amtoli Gulagati YTF ni Vice President. Hambai. Khna kana norok chwrai chwrai je borokni bisingtwi samani bisingtwi, oro borok oro simi rally khlainai, je lukuthum panda songchajakmani borok aro no thangnai, chwng teibo nokno payasuk jora chwng oroni je program no phunukna bagwi chwng chai tongnai, naitongdi choya gari norok chwngbai baksa. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই।